Hi, nyob zoo na, peb luaj teb mas sab tiag tiag. Ces peb pom tsob muv no na. Kuv no, tus muv ya ya, kuv no kha rau nej saib no, qab dhau. Kuv mam li muab tes muab xwb yom. Lawv lej yus na, lej yus nas na. Ces lawv yeej lub yus noj tog tuaj no, noj kiv xub xub loj tuaj, ib xub yog 300 paj. 300 xwb. Pab no yuav tag tsis tau peb noj ib roob. Noj kiv cov nas mus. Noj zib yuav tsav. Ntaus qab qab cas. Peb luaj teb peb tau yeeb mus noj cas. Tuav na, hlais rau daim nplooj na. Tau txua. Puag ta kuv tseem nyob nram qab teb, kuv tsis tau los thaij nws cia vau ua ntej na. Kuv muab tej kiag xwb. Noj qab zib tiag tiag cas. Noj ib khawv loj loj yuav yuav cas. Qab rau. Kuv yuav noj ib qho cas. Pom noj yuav yuav cas. Koj me no ha. Peb tab tom hlais mus cas. Nyob zoo ntau mas hais deb thiab yom. Los ua rau lawv peb tug los, ces peb mam kawm tuag pas. Ntxais hauv ntxiv cas pom. Xuaim di cas, xuaim di cas. Me ntxhais wb ob leeg cas, pom peb peb leeg cas. Noj zoo cas. Ntoo nkaus yuav yuav cas. Peb noj zib mus no yuav yuav cas. Yuav cas. Noj kuam yuav cas. Muaj muaj kua cas. Haus cov kua tso cas. Koj cas koj tau pas. Pas yuav yuav cas. Txhob yam na. Lam hais xwb na. Tau cas. Tau chob kuv. Mas noj koj saib tso. Yuav cas. Los koj lawm cas yam kiag. Noj tuav. Ua ntawm no kuv yaim tau pas yuav yuav cas. Qab tiag tiag cas. Qab laj laj siab cas. Kua los los yuav cas. Yam kiag cas. Yam kiag tau pas kaw kiag tus pas kuj siab seb. Seb nws quv seb nws quv. Yuav yuav cas. Xav los dau. Teb puag nram no los, nplaum tes tag li os. Peb luaj ntoo qab txawv, ntoo qab ntoo txawv. Lawv mus tseem ya teb no. Thov txim nawb, mus nawb, peb muab nej cov me nyuam noj tag. Bye bye cas, thank you for watching.